Ti Masakbayan. Ti napalabas, inyawis ni Ami ken ni Hertrod ti panagtrabaho na iti ospital. Ngem kayat na ti trabaho na, kas caregiver. Iti sabali abangir, ikagkagumaan da Ruben ken mayla nga alaan ti kinabaknang ni Charles. Nadlaw ni Hertrod dayta plano da. Isu akayat na atulungan ni Charles. Iti may sangal daw a panagterapi ni Charles. Kalaat asimmangpet ni Ruben. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sir, agawaan nyo ti agtugaw iti tugaw nga ingkabil ko iti likodan nyo. Ada tao, tulungan kayo. Insan, anyat araramidin nyo dito'y. Dakas ka din o da kami dito'y, sir? Umay na lakano kitaan ti therapy room. Kunak lagi din upadpadasan yung ag-therapy. Awanan namnama minsan. Dayta wheelchair mon ti panak opisina. Wan nga ro dinsan. Awanan namnama ka talaga. Pirmaam kit din ti papapirmakan ka insan. Adang amin dakal a project tayo. Kat dakal agatad ti kasapulan. Di kaya gapura. I-review pa na imbag dagiti papapirmaan. Anya pa lang ti i-review minsan. Nagbayag ka kit din ayang agpirma. Apay ka di nga gapura ka, insan. Saan nga ing kapilitan dayta a project? Akong kunam. Kunaklakid din o ag-therapy ti baldado. Uray ag-therapy. Awan namnaman na. Nabayagan ang aksidente. Dayta nga rod matiimbagakan kwa na itay. Kat, anya nga iti kunana. Kaslay na namungan na matiimbagak. Ngam ti ipapapirma ka. Di na kanupay pirmaan. Tapay ka numanan. Adi na pay lakayt apirmaan. Baldado nga agpaiso. Ngam saan a baldado ti utak na. Masirok nan samot ti panggap ko. Ngam, siyak ti agbaligi. Saan kat nga iso? Rumbang lang. Isumit lang abaldadon. Dinan kasapulan ti negosyo. Tadinan maimanihar. Manang, kidawag ko ma. No adda kami iti therapy room, siputan nyo no umunag ni Sir Ruben. Apay ka day. Di kad nasaya at numamuan na. Rumbang adi na makita amadama ti therapy ni boss. Amangan nga minupilitan da nga agpirma iti papeles, manang. Kasta ka de. Inton sumaruno, ipakaamok no kasjay nga umay. Wan manang, nang runat ako na ni boss, amakarik na iti kasla makuryente no kasdi amadama ti therapy na. Barang positibo ti resulta ti amin. Ikagumanta nga rod at tulungan ti busta. Santa nga ibagbagakin ni Ruben nga adda posibilidad na nga umimbag. Wan manang, adda posibilidad na talaga nga umimbag no kanayon ti therapy na. Mariing dagiti urat na anakaturog. Kasta ka de. Sapay ko mga rod. Tamariing dagita nga urat. Tita, buisurot nak ni Mami ijay mansyon. Umay ka kadimat. Saan ama balin, Dik? Ama nga no saan akaya tibos ni Manang ama pantayo amin ijay. Ay, apay kumangay. Kat no naglawa mat ijay, tita. Nakababain ngamin no mapantayo amin. Ay, apay kumangay, tita. Bak nang matibos ni Mami. Ngam, kasapulan na mat ni Mami. Tatangtangdanan na ni Mamim. Tasaan mat abasta mapanlatan ijay ni Mamim? Intalaan mat agpasyar ijay, tita. Saan mat nga rod apagpasyaran ti mansyon? Nudikat pagtaengan ti boss ni Mamim. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat? Wen Gayam. Talaga ka di adisidido kan asaan mo akayat ti agtrabaho diti ospital? Wen Gayam. Kasapulan ni boss ti serbisyo. Maasya nakiti kasasaad na no panawak. Ay,
Sinayang mo tinapintas agon daway, friend. Sabay nagmayat dito eh. Imbag ditoy, tasaan kami nga agin na dayo iti anak ko. Okay, addakan ka dayta, gayam. Sabay ko mangarot, tanasaya at timasakbayan yung nga agina di ta mansyon. Agyaman nak gayam. Namnama at asapay kumamot takasta. Di ta ka di mansyon ti ayan mon? Wenno, iti pala ang boarding house yo. Dito'y pala ang boarding house. Ngam kadwak ti anak ko. Agrubrubwat ta isurot ko. Nasayaat nga rod no kasta. Nasayaat met no ipasyar mo ti anak mo ija mansyon. Wan gayam. Sige nga roda na, tamapan kamin. Bye! Wow! Nagpintasan, mami. Kaslajay makitkitak iti libro da ito'y hardin. Nagpintas. Wan anak. O ala, inta nga rodon iti unag. Agkita kayo iti boss ko. Ay, mami, mabalin ka di nga umayak agay ayam dito'y inton madamdama. Wan, ngam saan ka nga agpirdi iti sabong, wan? Wan, mami, agtiliwak laang mat iti tuwa to, kinagbuyak iti adu ako libangbang. Ado nga agpaiso ti kulibangbang nga agtaytayab kadagiti nagduduma asabong ditoy. Un nga ron, mami, ijay boarding tayo, awan sabong, tasiminto amin ti aglawlaw. O ala, intaro don anak. No adda ta ija unag, saan ka naalikotak ijay ha? Tama nga no adda mabuong mo. Anya ngay dagiti mabuong ijay, mami? Ado ti naka-display ijay nga agduduma a figurine. Good morning, Nana Silvia. Ay, good morning, Mat Baraw. Ay, dayta ka dit ibagbagam nga anak mo. Nagwapo nga ubeng. Wen manang, kayat na kano makita ti unag ti mansyon, iso nga insurot ko. Saan ka di amansyon ti balayaw, Baraw? Boarding house laeng, Nana. Nasipnget no awan silaw. Anya? Apay nasipnget ako ng Baraw? Adu nga min ti babalay iti aglawlaw. Isu ama sa pulakanayon nga at dasilaw. Angam ditoy, naglawa, nagpintas pay. Natarabit ti anak mo, Hertrude. Nakaayayat nga ubeng. Wan manang, anusan nyo lang ang asungsung batang dagiti saludsod na. Good morning, sir. Simurutak ni mamit. Ano tinagan mo? Siyak ni Dick, sir. Mabalin ka di mapanak agpasyar ijay hardin? Wan Barok. Napintas ka diti hardin? Wan, sir. Kayat nyo, tasyak timang idurun niti wheelchair yo, tamapan tayo agpasyar ijay hardin? Anak, saan pa'y? Mapan pa ijaban nyo ni sir. Kalpasan na, mapan kami iti therapy room. Ay, kasta ka di, mami. Sorry sir. Awanan yaman na, Barok. O sige, ingkan ijay hardin. Ay, thank you, sir. Inakon. Nalaing asumaw ti anak mo. Pasensya kayon iti anak ko, sir. Sir, saanan anadagsan nga ibagkat dagiti sa kayo? Wan nga rad. Medyo mayadang kon. Ngam kasla napipikal. Normal akasta. Ta saan pa'y unay ngamin anak recover, sir? Sige, ikagumaan nyo, tadaak lang dito'y amang tulong kada kayo. Agyaman ak unay kan ka, Hertrude. Pagrabangak da ito'y akas matangtangdanan, sir. Agyaman ak iti kinapudnom iti trabahom. Sinapataak amasapol nga aramidot ti pagrabangak akas nurse. Uray caregiver ak. Kasla, siyak matlaangan ti nurse mo, sir. Agyaman ak, tanasingpet ka a caregiver.
Apayakas la naklat ka nakakita di ta cellphone mo. Kitaan nyo. Basaan nyo ti text message. Oh, No di ka payla pumanaw di ta mansyon. At dadakas ama pasamak ka. Na, asino ti akin aramid iti dayto eh. kan itian niya aga po. Awan mo't kabusor ko dito yung mansyon, manang. Aguray ka man. Nan, ipakitak man ka ni sir. Ay, saan manang? Ang mga numaklaat ni sir. Masapul ama-amuan ni sir dayto eh. Kastoy lakit dito inaramid da itiim mo na akakadwami dito eh. Iso apim manaw da. Anya? Sir, kitain nyo ka diti text anaawat ni Hertrod. Kapamindwa da ito yan a text anaawat na, sir. Anya ka ni dayta? Basaan niyo, sir. Masiguradok akastoy matlang ti inaramid da kadagitiim mo na akakadwa tayo. Iso apim manaw da. Kita akman nga rod. Asino nga tatyakin aramid, sir? Saan ang mabalin dayto? Masapol nga agyan ni Hertrod dito yung mansyon. Pabantayak iti security guard. Mangala kayo iti security guard, sir? Wan manang. Awagak dagiti gagayim ko a pulis. Tapno maimbestigaran da ito'y amapaspasamak. Adda ka di planong apumanaw dito'y mansyon, Hertrud. Adaak dito'y para iti anak ko. No pamanawak, kasanon ti anak ko, sir. Nalawa to'y mansyon. Agyan kayon iti anak mo dito'y. Ha? Maarami dyo dayta, sir? Tapno makasigurado ak, ngawan ti dakas ang mapasamak kada kayo. Mga lakmat lang iti security guard ngagbantay dito'y mansyon. Adakabsat ko akadwami iti boarding house mi, sir. Iso ti mga asikaso iti anak ko no umayak dito'y. Awan parikot. Agyan kayo amin dito'y. Naimimbag dito'y, ta saan kayo nga agabang pay. Sir? Awagak dagiti connection ko. No umay da dito'y. Kaduam ida, taing kayo alain dagiti gargaretyo. Adda pulis akadwayo. Alaan ta amin agargarot tayo. Ta umalis tayon ije mansyon. Ha? Umayak mat iti mansion, manang? Wan ading ko, adalugan di ta pangikargaan ta iti gamit tayo. Ayan ka dinidik, manang. Pinagbati kon ije mansyon, agay ay ayam ije hardin. Imbagman, takayat ti boss mo agyan tayo ije mansion na. Ilawlawag kuntukan ka ti makagapo. Ada makagapo? Ada siguro umapal iti kaadak iti mansyon. Binalaagan nak, iso nga ijay tayo kanon tapabantayan na tayo ni sir. Ni, nagsaya at matgayam ti boss mo, manang. Ada ka di atap yung akin aramid iti daytoy, sir? Adda natapak. Ngam awan pa'y pamanagnak ko. Paimbestigarak tadamat cellphone number tinag-text. Sa bagay, nalakaitan ang matunton, ta nakaregister ang dagiti SIM ti user. Isungagyan kayon dito'y. Kabayatan ti imbestigasyon. Kung na siguro dahil dyan nag-text, adyak pa imbestigaran. May mayat nga agpaiso no agyan kayon dito'y. Tapno saan kayon nga agabang. Kan, saan kan akanayon nga umay kan agawed. Wan matkit di manang. Ngam, amangan no ad-addan amasuron dyan nag-text, no makita na adituya ko nga agigyan. Sigurado lakit ti amasuron. Di ad-addaan tayo asurunan. Saan lang nga iso tinalaing? Anya ti aramidan nyo, sir? Ibilin ko iti alak a security guard. Asaan nga agpastrak iti asino man. Nga uray aggapupay iti opisina. Kunak man no napan kan iti mansyon. Api nga dakan. Oh, sinalbag kit ni. Di dakit din pinastrak dagiti guard. Guard? Kaano pa nga adda guard iti mansyon? Saan kun adinamag no kaano? Nakalakte gate. Adda guard ijay. Inyam amom ko maiti guard. Asika ti assistant kan kasinsin ti boss na. Idi palukatak ti gate. Imbaga nakit din. Ano awan kano appointment ko kan ni Baldado. Di dak kano pastrakan. Iti anya aga po? Wah, day tangarun mo ti pagsiddaawak.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.